Arkadaşlar merhaba. Arena simülasyon derslerinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Video paylaşamadık. Ders videosu çekemedik. Süreç içerisinde okulumu bitirdim. Yüksek lisans tezimi yazdım. İşe başladım. Hayatımda bazı değişiklikler oldu. Bu süreç içerisinde açıkçası videolara dönüş sağlayamadım. Ancak bugünden itibaren artık videolara tekrardan devam etme kararı aldım. Umarım gerisi gelir ve faydalı olur. Hiç vakit kaybetmeden kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir örnekle hızlı bir örnek yapalım. Ahmet Kürşat Türker hocamızın kitabından devam edeceğim. Oradaki örnekleri ve işleyişi takip etmeye devam edeceğim. Burada yine göreceğiniz üzere size örneği yazmış bulunuyorum. Anlayacağınız üzere bir süpermarketimiz var ve 3 çeşit müşteri tipi geliyor. Bay, bayan ve aile olmak üzere. Müşteri tiplerine göre süpermarkete gelişler arası süreler, alışveriş süreleri, kata ödeme yapma süreleri tabloda verilmiş. Sonrasında müşteriler alışveriş süresi kadar alacaklarını toplayıp kasaya gidip ödemesini yapıp sistemden ayrılıyorlar. Yani süpermarketten ayrılıyorlar. Bizden müşteri tiplerine göre sistemde geçirilen süre ve alışveriş yapan müşteri adedini bulmamızı istiyorlar. Bunu bulacak arena modelini kurmamızı istiyorlar. Küçük bir sistem analizi yapacak olursak, sistemi analiz edecek olursak ne olacak arkadaşlar? Müşteri tiplerimiz bay bayan aile, yani gezen birimlerimiz 3 tane farklı gezen birimimiz olacak. Bir adet kaynağımız olacak kasa için. Kasiyer diyeceğiz muhtemelen. Modelin akışı da müşteriler gelecek, alışverişlerini yapacak, sonradan kasada ödemelerini yapacak ve istatistikler tutularak sistemden çıkacak. Tabi burada değişiklik gösteren bazı parametrelerimiz var. Müşteri tipine göre entity type diyeceğiz bunlara. Entity type'larımıza göre gelişler arası süreler, alışveriş süresi, ödeme yapma süresi gibi değişkenlerimiz var. İsterseniz kabataslak modüllerimizi bir yerleştirmeye başlayalım. Basic Process modüllerini kullanmamız yeterli olacak. Bunların zaten çoğundan önceki videolarımızda da bahsettik. Burada Batch Separate modüllerinden henüz bahsetmedik, ancak şu an için bunları kullanmayacağız. İlerleyen videolarımızda da bunları inşallah görmüş olacağız. Ne yapacağız? İlk öncelikle bay bayan ve aile müşteri tiplerimizin sisteme gelişlerini create modüllerimizle oluşturacağız. 3 tane create modülü alıyorum. Ardından yine kabataslak bir yerleştirecek olursak bu müşterimiz gelecek. Alışverişlerini yapacaklar. Bizim bu alışverişi yaptırmamız için bir proses modülümüze ihtiyacımız var zaten, biliyorsunuz. Gezen birimlere zaman harcatacak bir proses modülüne ihtiyacımız var. Alışverişten sonra arkadaşlar gezen birimlerimiz kasada ödeme işlemlerini yapıp yine bir proses işlemiyle ödeme işlemlerini yapıp bir süre, hatta kasa doluysa kuyruk oluşup kuyrukta bekleyip sonradan ödemelerini yaptıktan sonra sistemden istatistikleri tutularak çıkacaklar. Kabataslak bu şekilde olacak. Tabii bizim gezen birimlerimizde bay bayan ve aile olacak şekilde 3 farklı gezen birimimiz var. 3 çeşit gezen birimimiz var. Bunları ayıracağız ve bunların alışveriş süreleri, gelişler arası süreleri, kasada ödeme süreleri, bunların hepsinin ayrı ayrı bize sorudaki tabloda zaten gördüğünüz üzere verilmiş. Bu bilgileri tabii bunlara yüklememiz gerekiyor. Bu gezen birimlerimize yüklememiz gerekiyor. Bu gezen birimlere yüklememiz için de birer assign modülünü kullanmamız gerektiğini hatırlıyorsunuzdur. Çünkü create modülünün içerisinde sadece gelişler istatistiklerine girebiliyoruz. Geri kalan alışveriş süreleri, ödeme süreleri gibi istatistiklerimizi biz assign modülüyle gezen birimlerimiz sisteme girer girmez bu gezen birimlerimize yüklemiş olacağız arkadaşlar. Bunlar için assign modüllerini kullanacağımızı hatırlıyorsunuzdur. Her bir create'imiz için yine assign modülü de ben buraya
şimdiden almış olayım. Ancak create modüllerimizi başta doldurarak simülasyonumuzu kurmaya başlamış olalım. Create'ime bay bayan ve aile müşteri girişi yapacağız. Bay ile başlayalım. Bay gelişi diyerek adına başlıyorum. Türkçe karakter kullanmadım. Entity type'larımızı bay, bayan ve aile müşteri için entity 1, 2, 3 diye ayırabiliriz. Ya da entity type'larımızı direkt bay, bayan ya da aile yazabiliriz. Ben entity bay demeyi tercih edeceğim buraya. Bayların gelişler arası süre istatistiği bize üstel 50 olarak verilmişti zaten. Exponential 50 zaman birimimizde dakika olarak ayarlayıp tamam diyorum. Şimdi bayan gelişini yapalım. Aynı şekilde. Entity bayan diyeceğim. Bayanlar için gelişler istatistiğimiz üstel 40 olarak verilmişti. Zaman birimimizi yine dakika seçip tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi aile gelişi yapalım. Entity'mize ben entity aile demeyi tercih ediyorum. Zaman gelişimiz sanırım üstel 20 idi aynen. Exponential 20 diyorum. Zaman birimimiz dakika seçip tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu gezen birimlerimizi biz entity by, bayan ve entity aile olarak ayırmış olduk. Biz bu entity type'larımıza tabii ki alışveriş ve kasada ödeme sürelerini bu entity'ler sisteme girer girmez yüklememiz lazım. Bu sebeple assign modüllerini kullanacağımızı söylemiştik. Buy'lar için assign modüllerini doldurmaya başlıyorum. Bu assign birimize ben buy atamaları diyerek başlamayı tercih ediyorum. Ayrıca arkadaşlar hatırlarsanız bizden iki çıktı isteniyor. Birisi müşteri tiplerine göre sistemde geçirilen süreler. Birisi alışveriş yapan müşteri adetleri. Bunlar için de yine record modüllerini kullanacağımızı hatırlıyorsunuzdur. Biz bu gezen birimlerin sistemde geçirdikleri süreleri bulabilmemiz için hatırlarsanız bu entity'lerin sisteme girdikleri zamanları entity'lerle birlikte saklamamız gerekiyor. Yani gezen birimlerimize sisteme giriş sürelerini kaydedip onlarla beraber tutmamız gerekiyor. Bununla başlayalım arkadaşlar. Bir kısmından bir attribute atayıp buna geliş diyeceğim. Ve değerimize de hatırlarsanız bunu geliş süresini tutmak için time now kullanıyorduk. Time now diyeceğim. Şimdi baylara verilen istatistikleri girmeye başlayalım. Alışveriş süremiz uniform 15-30 dağılım olarak verilmiş. Buradan attribute deyip buna da alışveriş süresi diyerek uniform 15'e 30 olarak giriyorum. Bir sonraki atacağım attribute'im kasada ödeme süresi ve normal 8'e 1 olarak verilmiş. Burada ben ödeme süresi demeyi tercih ediyorum. Normal 8'e 1 olarak verilmişti. 8-1 diyerek kaydettim. Ayrıca arkadaşlar ben bu bayan ve aileleri sistemde simülasyon koşarken görüntü açısından birbirinden ayrılmasını istiyorum. Bunlara dilerseniz birer tane entity picture atayarak sistemdeki görüntülerini değiştirmiş olalım. Gözlemlemek açısından. Bay gelişi için woman picture varsa man picture da vardır diye düşünüyorum. Evet. Bay için picture man'i seçiyorum arkadaşlar. Geçelim bayan gelişine. Bunlara da bayan atamaları diyorum. Yine tabii ki de arkadaşlar sisteme geliş sürelerini kaydederek başlıyorum. Bunun atamasını daha önce yapmıştık. Geliş demiştik. Buna time now deyip tamam diyorum. İkinci atacağımız attribute'imiz arkadaşlar. Alışveriş süresi.
Alışveriş süreleri bayanlar için normal 40'a 5 dağılım olarak verilmiş. Tamam dedik. Arkadaşlar bayanlar için kasada ödeme süreleri normal 10'a 2 olarak verilmiş. Buradan attribute'lerimizden ödeme süresini normal 10'a 2 olarak kaydettim. Ve bayanlar için de, bayan gezen birimlerimiz için de bir entity picture atayalım. Burada bir woman picture olacak. Evet. Tamam dedim ve geçtim aileler için atamalara. Aile atamaları diyorum. Arkadaşlar bu modülleri doldururken isimlerde hiçbir şekilde Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Aksi halde error alacaksınız. İlk attribute'imiz neydi arkadaşlar? Geliş sürelerini kaydedecektik. Time now ile. Tamam dedim. İkinci atacağımız attribute'imiz alışveriş süresi. Aileler için alışveriş süremiz normal 70'e 10 olarak verilmiş arkadaşlar. Sıradaki attribute'imiz kasada ödeme süresi olacak. Ödeme süremiz de aile müşteri tipimiz için normal 14'e 2 olarak verilmiş. Tamam dedik arkadaşlar. Şimdi yavaştan bağlantıları da kurmaya başlayabiliriz. Ben buradaki create'leri assign'larımla bağlamaya başlayacağım. Bayan gelişini bayan atamalarına, bay gelişlerini bay atamalarına ve aile gelişlerini de aile atamalarına bağladıktan sonra bunları ilk prosesim yani alışveriş kısmına yönlendireceğim arkadaşlar. O bağlantıları da yapmış olalım. Sonrasında proses 1 modülümü alışveriş için doldurmaya başlayacağım arkadaşlar. Proses 1'e tıklayıp giriyorum. Bu modülün ismine alışveriş diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada alışverişte gezen birimler herhangi bir şekilde kuyruğa girmeyecek. Her gezen birim sisteme girip kendinde yüklü olan alışveriş istatistiğine göre alışverişini yapıp kasaya ilerleyecek. Yani bizim kuyruk durumumuz kasada olacak. Dolayısıyla bir kaynak ihtiyacı da kasada olacak. Alışveriş konumunda bir kaynağa ya da kuyruğa ihtiyacımız yok. Dolayısıyla burada action tipimiz, aksiyon tipimiz delay olarak kalabilir. Yani gezen birim gelecek. İstatistiğine bağlı olarak belli bir zaman harcayacak arkadaşlar burada. Bunu da delay ile sağlamış olacağız. Tabii bu alışveriş süreleri her gezen birimimiz için farklı. Bunu başta bu sebeple assign'ların içerisinde biz atamıştık. Bu sebeple buradan expression'ı seçip zaman birimimiz tabii ki dakika. Alışveriş sürelerini biz assign'lar içerisinde yanlış hatırlamıyorsam zaten direkt alışveriş süresi diye attribute'leri atamıştık arkadaşlar. Bu yüzden açıklama kısmına alışveriş süresi yazacağım. Ve entity'lerdeki alışveriş süresi bilgisine göre alışveriş zamanlarını, istatistiklerini bu proseste işlemiş olacağız. Tekrardan bakıp emin olalım. Alışveriş süresi olarak evet alışveriş zamanlarını girmişiz. Bu sebeple buradaki prosesteki işlemimizi bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Şunu biraz şöyle çekelim. Alışverişten sonra gezen birimlerimizin gideceği nokta kasa noktası arkadaşlar. Proses 2 modülümü de ben kasa işlemi için dolduracağım. Bunun adına da kasa diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kasada tek bir kaynağımız olacak. Bir kasiyerimiz olacak. Tabi bu kasa bir gezen birimle dolu olduğu zaman gelen ve diğer bir gezen birim kuyrukta beklemek durumunda kalacak. Yani gezen birim gelecek, bekleyecek, işini görecek. Daha sonra da bu prosesten ayrılmış olacak. Bunu hatırlarsanız buradaki aksiyon tipimiz size delay release'di. Dolayısıyla burada bir kaynak atamamız gerekiyor. Bu kaynağın adına da ben katiyer diyeceğim. Yine biraz önce de bahsettiğimiz gibi ayrıyetten ödeme sürelerinin istatistiklerini de biz assign'lar içerisinde ödeme süreleri olarak attribute'lerimize
atamıştık. Gezen birimlerimize bunları yüklemiştik. Dolayısıyla bu proses modülümüzde gezen birimlerimizin alışveriş sürelerini gezen birimlere yüklediğimiz istatistik bilgilerine göre işlemiş olacak. Delay type'ımızdan expiration'ı seçip zaman birimimizi dakika yapıp buradan da ödeme süresi olarak prosesime bunu tanıtmış olacağım arkadaşlar. Tekrar emin olalım. Ödeme süresi olarak ödeme sürelerini girmiştik. Burada da ödeme süresi olarak açıklamamıza girmiş olduk arkadaşlar. Dolayısıyla kasadan sonra zaten burada kuyruğumuz oluştu görüyorsunuz. Size Delay Relays aksiyon tipinden dolayı. Arkadaşlar şimdi sistemden bu gezen birimler çıkış yapmadan önce şuna bir çıkış diyelim. Bizim bazı record modüllerimizle kaydetmemiz istenen bazı bilgiler var. Bunları burada müşteri tiplerine göre sistemde geçirilen süreler ve alışveriş yapan müşteri adetleri olarak bize verilmiş. Bunları istatistiğini tutmak için 2 adet record modülüne ihtiyaç duyacağım. Bu sebeple 2 adet record modülünü alıyorum arkadaşlar. Recordlarımdan bir tanesini gezen birimlerimin sistemde geçirdikleri süreleri saymak için kullanacağım. Bunun adına sistemde geçen süreler diyebiliriz. Ya da çok uzun oluyor bu şekilde. Yani baş harfleriyle sistemde geçen süreler SGS olarak girmiş olalım arkadaşlar. Sistemde geçen süreleri hatırlarsanız time interval kullanarak bulabiliyorduk. Biz sistemde geçen sürelerimizi kullanmak için gezen birimlerimizin sisteme ilk giriş anlarına ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Biz gezen birimlerimizin sisteme ilk giriş anlarını time now olarak kaydetmiştik. Hatırlarsanız ve bu attribute'in ismine de geliş demiştik. Bu sebeple buradan gelişi seçeceğim arkadaşlar. Bizim birden fazla 3 çeşit gezen birimimiz olduğu için record into set seçeneği seçerek burada bir counter set oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Bunun adına da müşterilerin SG sistemde geçen süreleri diyelim arkadaşlar. Bu entity'leri birbirinden nasıl ayıracağız? Tabii ki de entity type'larımızı kullanarak ayıracağız. Hatırlarsanız entity type'larımıza bay, bayan ve aile diye zaten create modülünde gezen birimlerimizi birbirinden entity type'larımızla ayırmıştık. Geriye kaldı arkadaşlar alışveriş yapan müşteri adedini bulmakta. Hatırlarsanız bunu count type'ında bir record ile çok kolay yapıyorduk. Buna direkt isim olarak müşteri adedi diyorum. Type'ım count olarak kalıyor arkadaşlar. Counter name'ine de yine müşteri adedi diyelim. Zaten isimden dolayı direkt geldi. Tamam dedik. Ve müşterilerimizi çıkışa yönlendirdik. Unutmadan buradaki bağlantıları da yapmış olalım arkadaşlar. Ancak burada önemli bir nokta. Bir önceki videodan hatırlarsanız arkadaşlar biz buradaki record modülünün içinde record into set seçeneğini seçtik ve bir counter set kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki counter setlerimizi basic process barındaki setler kısmından gelip atamamız gerekiyor arkadaşlarım. Type'ımız entity type. Buradan ben her bir gezen birim için, farklı gezen birim için counter atayacağım. Buraya çift tıklayarak birinci entity type'ım için entity by, ikinci entity type'ım için entity bayan ve üçüncü entity type'ım için de entity aile olarak 3 adet counter üyesi atamış oldum arkadaşlar. Bu simülasyonu ne kadar süre ya da ne kadar saat için çalıştıracağımızı bize söylememiş. Bir varsayım yaparak bu simülasyonu ben bir günlük çalışan bir market olarak varsayarak günde 15 saat çalışan bir market olarak düşünerek incelemek istiyorum arkadaşlar. Bu sebeple Run Setup menüsünden hemen replikasyon parametrelerinden simülasyon uzunluğunu gün cinsinden yapalım arkadaşlar. Bir gün bu marketi inceliyor olalım ve bu market günde 15 saat çalışıyor olsun. Dayalı zaman birimimizde
dakika yapalım arkadaşlar. Tamam deyip dilerseniz simülasyonumuzu başlatalım. Biraz yavaşlatacağım gözlemlemek açısından. Sanırım burada arkadaşlarım aile gelişinde Entity Picture'ı atamadık. Buradaki SI modüllerimizde Entity Picture'ları atamıştık bay ve bayan için. Ancak sanırım ailede atamamışız. Evet, aileye de buradan hemen gözlemlemek açısından bir Entity Picture atayalım. Bayan için de woman seçtik. Ancak aile için bir picture olduğunu sanmıyorum. Bu sebeple burada ne seçebiliriz? Şöyle bir bakacağım. Arkadaşlar aile için resmi bisiklet seçmiş olalım. O şekilde entitelerin görüntülerini birbirinden ayırmış olalım. Simülasyonumuzu tekrardan başlatacağım. Biraz daha yavaşlatacağım. Göreceğiniz üzere kuyrukta bir ailenin, bir bayın olabildiğini görüyorsunuz. Burada proses modülünün altında, kasa modülünün altında yazan rakam kuyruktaki gezen birimlerle beraber işlemde olan gezen birimin toplamını gösteriyor arkadaşlar. Bunu daha önce söylemiştik. Şimdiye kadar yaklaşık 30 müşterimiz sistemden dışarı çıktı. Birazcık hızlandıracağım. Evet. Şimdi sonuçlarımızı, raporlarımızı dilerseniz inceleyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada da sonuç olarak raporumuzu görmüş olacaksınız. Gördüğünüz gibi totalde sistemden çıkan gezen birim sayımız 41. Arkadaşlar burada da atadığımız SI modülleri sayesinde sürelerle ilgili detaylı istatistikleri dilediğiniz gibi katma değerli, katma değersiz proseslerimize göre süreleri inceleyebilirsiniz. Maksimum, minimum ve ortalama değerleri de burada görünmekte. Total ortalama zamanlarda görülmekte arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.